Jo, la ne pinu atum bai photo chiklik jo, lapu ke nini lo, pu ke pinu pu ne saidu jo de jo. Kardom Karbi rat and welcome back to my new famous YouTube channel Hilly Vlogs. Lasi hedi, don atum, rat atum jo, non abang ke neli hedi lammet kachinghon pen neli ta nangklang dunlo, lasi hedi ingdeng 30 Karbi Lammet Amei along an jo nangchetong dunlo, lasi non mat ke neli dak along si dolang, lasi nangpaklang po de rat atum ho. Jo, don atum jo, non abang hedi, la hem thepo lo jo, la hem thepo to la entry gate hedi, entry gate lut dolang neli ta, lasi pamo sapso theklong lo mati jo, di jo lapu jo. Ingti sang ho. Lake ladak lok si kedo abang. Jo, lasi. Oh, jo. Lasi dak thang de ho. Langsong ta neli paklang lapu de. Jo. Are lapu abang jo. Abang tovar lo. Lasi non abang ke la Lammet Amei nangdun pulo tangte kechengsi laso hem along si lutdam nang mon ho. Labang la. Lasi ladak lutdam det alang jo lasi. Jo, don atum no, non abang ke hedi neli ta kachinghon la hedi bang bang ason neli ta, neli lam kachinghon dun jo, lasi non ingdeng 30 pini Tharepo niphai 25 arni jo Karbi Lammet Amei along neli ta sapso nangcheklang dunlo lasi. Don atum non abang hedi lam arju-ik kedia seta lam arjudun pulo jo, lasi jo 30 ingdeng Karbi Lammet Amei ningkan 1 ameipi jo, lasi jo labangso hall arlo. Hirklong pusi ningdunlo nelitum. Lasi nangchurupik. Lu hilo, kethek kiri hilo. Jo, don atum, non abang ke neli dak jo la pandal mate la hem arlo si dolo jo. Abang ke kesar atum abang lam than bomlo. Jui sinang seta lapu ta alom seba judun lang. Lasi nangpaklang jubom po, nangtum nanglang bom mot. To, don atum jo non abang ke hedi asapso arjudun pen non abang nangbar-et long apar ke neli abang hedi lo mate kitap kenam ponji pu, lasi lo mate kitap nangbai dam. Lasi nanglangdun-ik bom tha. Lasi hedi neli kepaklang thekthedet kaningje chokchedet tahai meme, methang Lammet Amei nangkedun along sitame diya pon-ik non, chokche dokok pulote lasi lang sinang. Apor avepin lang, lasi langbom sinang anerlo non ba arni kangsam jo. Porphai 4 dokoklo bon non. Lasi langbom sinang de. Kitap mate lo kejor pula tangsi lo jo. Apu ta lo jo ho, lasi neli chongvai pon lang. Ko-an dorlo mehel ke? Aron ar ke. Jo don atum nanglitum jongsi hedi penap alom nopak nam pote la neli mehai kulat nanghumri tha jo de. Jo, ke dak abang adum lo jo. Atovar lahai lo jo. Jo, don atum jo lake jo de lapu jo neli saidu dukan de jo, ke lapu ke neli ni jo. Ke puta ni jo, lasi nanglitum jongsi hedi penap arnisi dolang jongsi peri nam pulote ladak nanghumri-ik non jo, atovar ke jo lapu lo. Jo la jo lapu si abang ni jo la gate pen hedi. Lasi. Jo. Anke adung het jo. Kitap kejor athai ta do, lasi nanglitum jongsi pini pekok jarong. Jo kopi pine jongsi nanglitum ning hang pulo tangte hedi ladak nanghumri non jo, jat ta longpet pu lapen ador ta jumpik ladak ke. Non dobom ke neli jo, neli pu parting chen ko nangpaklang de jo. Jo lahai jo ke jo jo, non abang ke at present abang ke jo. Hall arlo ta program ave mati. Jo lake neli munhai jo de jo. Parking. Jo, don atum mo, non abang ke mei kaprek ahin si do jo. Jo. Lasi ne ta pulang detlo jo, jo. Lasi hedi. Non abang stage kekim ahin abang kali jo, kaprek a market mate hithi anatthu si do, mela lahai do ba. Lasi nangpaklangpo dei, lapu jo, kaprek anat si do, lasi lapu ta langphrui tha, nangpaklang-ikpo nanglitum aphan ta. Ladak abang ke kepathu ahormu, jo la kachethap ahormu, Akulat do nathu abang lo ya lapu abang ke. মাতৃভাষাতেহে মানুহে নিজৰ মাতৃভাষাৰহে পাতলাব পাৰে। আনৰ ভাষা আপুনি যিমানেই শিকক, আনৰ ভাষাৰে নোৱাৰে। এইটোৰ নামেই মাতৃভাষা। কাৰণ মাতৃ আমাক 9 মাহ 9 দিন পেটত ৰখা এই Kene hedi don atum, rat atum jo, neli ke la-an arleng ong long ke vlogs video selam le pinlang, lasi di kaselam hedi therak jiu ta do de, lasi hedi lahai abang ke chepakeng ponbom lonang lasi. Labangso hem athengno si dolang non ta. Lasi neli vlogs abang chepajut dappo seta thalang. Non amat ke kalilang neli hedi la thumbnail aphan he photo ta chuthang lang mati di. Lapuson lo yo. Lasi neli be ave de arleng ong long non ta therak hik si do yo vlogs aselam he. Lasi ya seta bor-ipo. Dei. Jo don atum yo dei lake ne pinu atum akulat lasi nanglitum jongsi jo dak kitap namji mate lo namji, pekok namji pulote yo lason ahormu, bag, anparke yo hapu yo, yo sandal ta do, lasi nanglitum jongsi nam pulote la neli pinu atum akulat ta nanghumri vek tha dei, penap arnisi dolang mati di. Lasi yo kevang ning atovar abang lapulo. Yo hala stage lo, yo lale, lasi pinu yo, lasi kulat hem pulo lapu abang ke koson ne kachehang do neng ta chinine lang ho. Ne ladak hedi, Lammet Amei along yo la neli pinu yo kachinghon nai nai ne pinu atum aphan chetong yo la bai kulat hem pu tho yo dei yo. Yo. Lasi nanglitum nanghumri vek tha yo kulat kevang ning tovar yo lapu pen vanglo pote. Jo la ne pinu atum bai photo chikli yo lapu ke ne ne lo pu ke pinu pu ne side yo dei yo. To, don atum, rat atum, anparke di, labangso alam arjan jongsi asapso bak ta kelang me do pulote share iknon, neli ke akimi lang lapen di asapso therak hik do mate di nangpaklang pame thekthedetlo lasi. Neli vlog si kangtonlo ladak ansi lasi yo neli yo. Labangso yo, lasi labangso amei angbong si neli vlog abang pajutlo lasi kadokave atum aphanta nangchepadilo, tata bye bye, muchithong thui bom nang dei ho, rat atum ho.